Алмағағыз. Хаумағыт. Ейілі біткенсе дөйім темалар тұрғанда әйті тұрайым. Хәдір, мұна келірлер тағылы. Тәудетіге башылап, ядыла башылағанда оқ теманы башларға ярабай деп әйттілер шуға. Бір 2 минут қына ейілған сайынды. Біз әкет ядырға үйренем деп аталған курсты башлайбыз. Ядысы ұсталығы дәрістері бұлар. Hem oşu bu kurslar клуб юного писателя и поэта деп аталған клуб ойыштырылған. Өфе районының балалар ижады йортында ойыштырылған енді. Hem біте ошу іштерді олар алып баралар. Олар клуб юных писателей ойыштырғандар дейін бетенді. Бұл президент грантына ішленген. Hem бұл клубтың есінде курс писательского мастерства бар енді. Офталық дәрістері ядусылар, түрлі ядусылар келіп, өздері несек ижат етелер, шул турала балаларға үйрейдер. Балаларға ла, оқытушыларға бұнда тәрбиесілер келерге мүмкін, ата-әсәлер де келелер. Бұна онлайн дәрістерді тілеген бір кеші қарай алай бет. Hem тағыла бір ней бар, әмі конкурс ойыштырғандар, онда балалар ғана қатнашайынды. Бұл конкурс марттың 1 мартқа теклім бара. Әкет яду бойынса, шуның өсін ұшу әкет ядусыларға ярдамға деп, бет башланық енді әкет ядырға үйренім деген курстарды. Башқұрт түрінде мен Лилия Қайыпова, Лилия Хақмар ядусы албарам енді. Рус түрінде Светлана Гафурова ядусы албара. Келесекте башқа ядусыларда келердер, оларда хүйлердер деп ашанам енді. Әмі мұна башлап ебергенде бізге құштылар енді. Шул қәдір дәрісті башлайбыз, мұна ейілділар. Кемдер келген шулар енді. Бұл дәрісті адықтан ссылка бойынса қарай алағығын. Клуб юных писателейдің есінде енді, сайттың есінде регистрация өткескіне әмі тегі алдан төгіл адықтан ғана қарай алағын. Әміна ұшы онлайн осырашулар вақытында чат аша бір қабірлеше алабыз енді. Нендей темалар қызық қандыра, нендей темаға тағыла сөйлешірге тілі әрінігіз, немелер хевге қиын, мәселен, ядып отырғанда нендей өліші әкеттің тибетегінде, яки башқа түрлі әтердің. Бұна шуны хев хорай алағығын. Теге ядуды қарағанда, записті қарағанда, олайтып хорай алмайғығын бетінде. Хев тыңлап қана ұлдырағын, тыңлаусы ғына, пассивный тыңлаусы болып ұлдырағын. Әгер де кімдеңдер ұшылай зумы yok деп әйттілер мұна телефондарда, айфондарда, смартфондарда, яки компьютердығы недедір сәбәп менен ішлемей екен, өдегіздің дұқтарығыдыға, таныштарығыдыға әйтеліғығын, hem біздің осырашуларды ұшылай көмәклеп ұлтырып қариялығығын. Мәселен, баймақ қалағанда ұшылай ойлап сығарғандар енді, бүте класс менен инелер де бір компьютердан иніп қарайдар, hem тыңлайдар енді. Әгер қырықын хағыды енді ұшы тема менен. Бүгінгі дәріс башлана, ейілділар. Бүгінгі дәрістің темаһы, достар, кімге хәу, кімге икмәк деп атала. Не үшін шулай деп атағанымды қәдір аңладам. Ол тема хайдауға қағыла бетінде. Әгер де әкет ядғанда, ошы әкеттігінің өкметкеге тема хайынды. Әгер оқусыға бір қызық болмай екен, ол оқусы бұл әкетті оқымаясақ, hem қатырынділі қалдырмаясақ, шылай бет. Бұна шул тема хайлау, ол бек мүхім гіне тема енді.
Катмарлы гына, әмма һез аңларга тырышыгыз, аңларга тиешһегез дип уйлайм. Ябай гына әйтеп аңлатырга тырышам, һорауларыгызды яҙырһығыҙ. Әгәр дә аңламаһағыҙ, бит. Мәҫәлән, бына күҙ алдына килтерегеҙ әле. Һеҙ хәҙер күҙ алдына килтерергә өйрәнәбеҙ. Яҙыусы кеше күҙ алдына килтерә белергә тейеш. Яҙған ваҡытта, бит. Күҙ алдына килтерегеҙ, һеҙҙең сүллек икән, ти, сүллектә каруан китеп бара. Йөк тейәгән, бит. Улар бик ныҡ һыуһағандар. Уларҙың ашарға аҙыҡтары күп, нейҙә, моҡсайҙарында тиебеҙ инде, теге тоҡтарында, бит. Әммә уларға һыу кәрәк. Хәҙер һеҙ киләһегеҙҙә, һеҙ күп итеп икмәк бешерҙегеҙ, уларға килдегеҙҙә, мә икмәк алығыҙ тип әйтәһегеҙ, ти. Улар әйтәләр, юҡ, беҙгә икмәк кәрәкмәй, беҙгә һыу бир, тиҙәр. Һыуыбыҙ бөттө, тиҙәр. Ул, бер йотом ғына булһа ла бир, әҙ генә булһа ла бир, әммә һыу кәрәк, тиҙәр. Бына күрәгеҙме, әгәр ҙә һеҙ кәрәкле теманы тапһағыҙ, ошо һыу һымаҡ, ныҡ һыуһаған саҡта эскән һыу һымаҡ буласаҡ һеҙҙең яҙған әҫәрегеҙ. Шунан тағы ла күҙ алдына килтерегеҙ, урманда бер туристар аҙашып киттеләр икән дә, йөрөп яталар, ти. Уларҙың рюкзагында тулы икмәк, һыу бар, һыу күп бит, әммә ашарға икмәктәре бөткән. Икмәк тә бөткән, бөтөнләй бер нәмә лә юҡ ашарға инде. Улар теге Африкалағы кеше һымаҡ ҡорттарҙы, бөжәктәрҙе ашай алмайҙар. Өйрәнмәгәндәр бит инде. Беҙҙең яҡтың туристтары икән, ти. Хәҙер һеҙ уларға ҡаршы килеп сыҡтығыҙ, һеҙҙең икмәгегеҙ юҡ, һеҙҙең һыуығыҙ ғына бар. Хәҙер һеҙ әйтәһегеҙ, миндә һыу бар, һыу эсәһегеҙме? Улар әйтәләр, юҡ, беҙгә һыу кәрәкмәй, беҙгә икмәк кәрәк, тиҙәр, беҙ асыҡтыҡ, тиҙәр, һыуыбыҙ күп, әле генә күлдән, йылғанан һыу эсеп килдек, тиҙәр, бит. Бына теманы дөрөҫ итеп һайлау, ана шуның шикелле. Әгәр ҙә һеҙ ошо ныҡ асыҡҡан кешегә икмәк кеүек булһа ошо темағыҙ, һәм ныҡ һыуһаған кешегә һыу һымаҡ булһа, ошо тема һеҙҙең ғүмерле әкиәт һәм әҫәр, ғөмүмән әҙәби әҫәр яҙыуға яҙыу өсөн бик кәрәкле тема булып сыға. Тема һайлағандай бит, бик иғтибарлы булығыҙ, һәм бына бер нисә теманы алмаҫҡа тырышығыҙ әкиәт яҙғанда, үҙегеҙгә лә еңелерәк була. Бер, иң күбе 2-3 теманы ғына алығыҙ. Сөнки бөтә теманы ла һеҙ бер генә әкиәттә сағылдырып бөтә алмайһығыҙ. Хәҙер бына ихлас ҡына итеп уйлағыҙ әле, ни өсөн башҡорт халыҡ әкиәттәре оҙаҡ йылдар буйына, 1000 йыл буйына, 2000, 3000 йыл буйына улар халыҡ хәтеренән юйылмай, һаман бер-береһенә һөйләнеп килә икән. Ни өсөн шулай икән? Ни өсөн бына әле кисәме өлкөгәнме кемдер яҙҙы, гәзиттә баҫылды, уны уҡыһағыҙ, ул иртәгеһенә ул әкиәт онотола. Ниндәйҙер әкиәт булһа инде шундай, автор әкиәте тип әйтәйем. Халыҡ әкиәте, ул теге бик борондан килгән бит инде. Тәүҙә бер кеше һөйләгән, шунан икенсеһе, өсөнсөһө, һәр береһе теге алмас ташын юнған шикелле, ошо әкиәтте ҡырлап матурлағандар бит. Артыҡ һүҙҙәрен алып ташлағандар. Кәрәкле яңынан-яңы образдар өҫтәгәндәр. Ошо заманға, бөгөнгө заманға тура килә торған яңы геройдар өҫтәгәндәр бит. Ана шулай итеп өҫтәлеп килә-килә, ул шул тиклем матур итеп шымарған бит. Унда артыҡ бер нәмә лә юҡ. Кем дә түгел, артыҡ та түгел. Бына шул кемгә икмәк, кемгә һыу шикелле генә булып, хәтерҙә матур ғына булып уйылып тороп ҡала. Был халыҡ хәтере тип атала инде. Ул халыҡ хәтеренә таянған өсөн шулай. Бына һеҙгә автор әкиәте яҙырға кәрәк бит инде, бит. Хәҙер мин һеҙгә һорау бирәм инде. Бына иҫләйһегеҙҙер Золушка әкиәтен, бит. Снегурочка әкиәтен, шунан һуң
Красная шапочка, Бременские музыканты. Мына шуларды кем язган? Халық язганмы, әллә автор язганмы? Кем белә? Теге компьютердан карамагыз, үзегезнең уйлаганыгызны гына әйтегез. Һез беләһегез микән уларның нинди әкият икәнен? Автор әкиятеме, халык әкиятеме? Миңа авторын язмаһагыз да була. Белмәһәгез инде, ни? Автор яки халык дигән ошо ике һүзнең берһен генә языгыз. Беләгезме? Языгыз әле. Мына чатка языгыз. Кем белә? Ярай, яза торыгыз. Дөрес. Дөрес. Мына яза алмагандар Илина, тыңла әле. Һинең чат булырга тиеш аста. Һин олай кагызга язып күрһәтмә, ибет. Ана шунда язырга өйрән. Күрәңме? Уң яктан иң аста гына кому дип язылган. Введите здесь сообщение дигән ибет. Ана шунда һин автор дип язһаң, ана шунда шуннан enter дигәнгә басһаң, шул сообщение безгә килә иде. Һин язырга өйрән, яме? Өйрәнә тор. Мына Элина язган ул теге кагызга язган да автор дип миңа күрһәтә ибет. Мына дөрес әйттегез, балалар. Ысынлап та ул автор әкияте ибет. Был әкиятте братья Гримм язган. Ана әле телгә алган әкияттәрдә инде Золушка, шул Снегурочкалар да ибет. Улар нимә эшләгәндәр? Менә мин сагыштырыр өчен ибет, шул бер генә авторды мисалга китерәм, башыгызды бутамас өчен. Ундай авторлар бик күп. Улар ибет ике агалы кустылы, ике ага менән кустыһы ибет. Германия, хәзерге Германия ерендә яшәгәннәр улар. Әле Германия булмаган, икенче ел булган. Шул вакытта улар төрле авылдарга сыгып киткәннәр. Әйдә, инәйҙәрҙән, апайҙарҙан, гомумән оло яшьтәге кешеләрҙән ибет. Әкияттәрен, риваяттәр шунда халык ижады икәнен бәлки алар белмәгәндер дә, әмма шул әкияттәрҙе йыйып алгандар, яҙып алгандар. Ул вакытта компьютер да юк, машинка ла юк, теге баса торган кулдан язгандар, ҙур китапка, дәфтәргә яҙып алгандар ибет. Шунан яҙып алып кайткандар да, укып караһалар, бер үк әкият 5 авылда ла бер үк әкият һөйләгәндар. Бер үк темага инде. Әмма уларның ошо темаһына төрлө вакыйгалар үҙгәрә инде. Теге ниндәйҙер урындары үҙгәреп киткән. Һәр бер авылда 5 төрле үҙгәреш бар ибет. Хәҙер улар аптырагандар да, быны бер әкият итеп биреп булмай, 5 әкият итеп биреп булмай бит инде. Йөкмәткеһе, темаһы бер иш, бөтәһенең дә геройдары ла бер иш. Улар ошо 5 әкиятте бергә йыялар да, йыйгандар да, мәсәлән ибет. Мин мисал өчен генә әйтәм, бер әкият итеп язгандар. Мына ошол әкияттәр, мына шул Золушкалар, Снегурочкалар, ошайтып халыктан йыйылган әкияттәр булгандар. Ул безнең бүгенге тел менән әйтһәк, ул фольклор була. Фәнни тел менән әйткәндә. Фольклор дигән һүз инде. Ул халык ижады дигәндә аңлата. Халыктан йыйылган дигәндә аңлата. Ул братья Гримм ибет, ике бер туган, мына улар исемдәре Якуб менән Вильгельм ибет. Бере Якуб булган, икенчесе Вильгельм булган. Улар ошлай фольклорный экспедицияга сыгып киткән булгандар инде, безнең тел менән әйткәндә. Мына ошайтып йыйгандар да, 5 әкияттән бер әкият яһап, ибет, китап итеп сыгаргандар. Һәм шул уларҙы халык шул тиклем йылы ҡабул иткән, бер-береһенән күсереп алып, һөйләтеп, ошайтып таралып киткән улар ибет. Әгәр дә ул ҡағыҙға яҙылмаған булһа, бөгөнгө көнгә бәлки килеп тә етмәҫ ине, анда теге пожарҙар, ниҙәр була бит инде. Әммә улар ҡағыҙға яҙылған өсөн, бер-береһенә яҙып таратҡан өсөн, ошолай килеп еткәндәр ибет. Хатта авторҙары ла килеп еткән. Һәм ошо братья Гриммдан алғас, иң беренсе, авторы братья Гримм булып киткән. Ысынында уның төп нигеҙе, төп темаһы, төп геройҙары халыҡтыҡы. Бына мин һеҙгә хәҙер бер сер асам.
Әгәр дә һеҙ әкиәт яҙырға уйлаһағыҙ, бит халыҡҡа оҡшаған әкиәт яҙырға теләһәгеҙ һәм халыҡҡа оҡшаһын тиһәгеҙ, һеҙ ошо башҡорт халҡының, һеҙ башҡортса яҙаһығыҙ бит инде, башҡорт халҡына оҡшарға тейеш ул әкиәтегеҙ. Башҡорт халыҡ ижадындағы әкиәттәрҙе әҙ генә булһа ла барлап уҡып сығырға тейешһегеҙ. Бөтәһен дә уҡырға түгел, әлбиттә, уҡып та өлгөрмәйһегеҙ, әммә һеҙ маҡсат итеп ҡуйһағыҙ, әгәр ҙә бер теманы һайлаһағыҙ, егет, мәҫәлән, мөхәббәт темаһын һайлағанығыҙ икән, һеҙ Таһир менән Зөһрә, Ҡуҙы Көрпәс менән Маянһылыу, аны шуның шикелле мөхәббәт тураһындағы әкиәттәрҙе уҡыйһығыҙ. Уҡып сығаһығыҙ ҙа, һәм ошо 5-6 әкиәтте уҡып, шул бөтәһен бергә берләштереп, үҙегеҙ яңы бөгөнгө көндәге геройҙарҙы ҡушып, ибет, үҙегеҙҙе лә шунда ҡушаһығыҙ, үҙегеҙ уйлаған яңы темаларҙы ҡушаһығыҙ ҙа, яңы бер әкиәт уйлап сығараһығыҙ, эшләйһегеҙ. Бына ошондай әкиәттәр, ошондай әҫәрҙәр бөгөнгө көндә халыҡҡа әле һөйләнем бит инде, кемгә икмәк, кемгә һыу. Икмәк, һыу кеүек кәрәк, һәм улар шул тиклем ҡәҙерле. Улар сөнки, ни өсөн ҡәҙерле? Бына ошо тема. Мөхәббәт темаһын ғына әйтмәйем, ғөмүмән халыҡ ижадынан алынған темалар, ибет. Сөнки бер ни йәшәй инде теге, ни понятие тием инде, понятие башҡортса уйлай алмай торам. Бына ул ибетәй, генная память тигән бер нимә бар. Ошо халыҡтың хәтеренә һеңеп ҡалған образдар һеҙҙең һәр бер күҙәнәгегеҙҙә бар. Ул образ тураһындағы мәғлүмәт, ибет, мәғлүмәт, информация. Бына борондан килгән, Ташбуаттан килгән башҡорт халҡы һәм башҡа төрки халыҡтарҙан шулай һалынған, уларҙың ғөрөф-ғәҙәттәре, йәшәйештәре тураһындағы бөтә мәғлүмәт һеҙҙең һәр берегеҙҙең күҙәнәгендәге хәтергә һалынып ҡуйған, хәтер китабында. Уны һеҙ белмәйһегеҙ. Уны бер кем дә белмәй. Әгәр ҙә ошолай шул хәтер ҡасан уянып китә, әгәр ҙә һеҙ шул төрки халыҡтарға ҡағылған һәм ошо боронғо халыҡтың темаһын ҡуҙғытҡан ниндәйҙер бер геройҙы уҡыһағыҙ, тиҙ генә һеҙҙең ҡылт итеп иҫегеҙгә төшкән һымаҡ була. Бына үҙегеҙ ҙә иғтибар итерһегеҙ. Халыҡ әкиәттәрен уҡығанда, һеҙ әле ул әкиәттең аҙағын белмәйһегеҙ, әммә һеҙ күҙ алдына килтерәһегеҙ, бына предсказание тиҙәр, һеҙ әҙ генә тойомлап ҡуяһығыҙ. Был герой хәҙер шулай итәсәк, һәм шулай булып бөтәсәк. Мин аны ҡайҙан беләм икән? Уныһы бына ошол һеҙҙең аңығыҙға, башығыҙға һалынған башҡорт халҡының борондан килгән хәтере. Борондан быуынға килә ул. Уны теге ғалимдар, психологтар дөрөҫтәп аңлата инде. Мин шулай ябай ғына итеп аңлатам. Шунан ошо генная памятьты нисек ҡулланырға? Һеҙ бына ошолай ҡуллана алаһығыҙ. Хәҙер мин һеҙгә сағыштырыр өсөн, башҡа халыҡтарҙың әкиәттәрендә нимәләр ҡулланыла, ниндәй темалар асыла, ниндәй геройҙар була, шул турала ҡыҫҡаса ғына һөйләйем. Һеҙ шунан һуң башҡорт халҡыныҡы менән сағыштыраһығыҙ ҙа, тиҙ генә аңларһығыҙ тип уйлайым. Мин нимә тураһында әйтергә теләгәнемде. Бына хәҙер һеҙ бына ошо Золушка, Красная шапочка, Снегурочкаларҙы әле хәтерләп үттек бит инде. Уларҙа бына замоктар бар бит инде, замоктар, шунан һуң принцессалар бар, уларҙың геройҙары, шунан королдың төрлө балдары бар, шунан төрлө һөнәр эйәләре. Улар, әгәр замок тураһында яҙһағыҙ, бына башҡорт әкиәтендә, үҙегеҙҙең автор әкиәтендә, беҙҙең халыҡ бик аңлап етмәйәсәк. Быны ҡайҙан килеп яҙҙылар икән? Берәй немец кешеһе яҙҙымы икән? Әллә Англиянан килеп яҙҙылар, унда ла замоктар күп. Шулай тип уйлаясаҡ, сөнки ул замок тигән нимә, таштан бейек итеп теге ҡәлғә ҡойоп ултыртыу, ул беҙҙең халыҡта бик булмаған, һәм унда принцессаларҙы йәшереп ҡуйыу,
Ол замок дегенин берекей генә торба һамак эшләнгән оҙон нинди тегеләй ней түгел, крепость түгел. Крепостьтарда беткеләр дә эшләгәннәр әлбәттә. Шуннан ғәрәп әкияттәре менә Синдбад, ул сәяхәт итергә яраткан бит инде, диңгеҙ буйлап сәяхәт итеп йөрөп яталар. Сөнки ғәрәп илдәре ғәрәп илдәренең күбеһен диңгеҙ уратҡан. Әгәр һеҙ диңгеҙ тураһында күп итеп әкиәт яҙһағыҙ, улар уҡыусы тағын аптырасаҡ бит инде. Башҡортостанда ҡайҙа икән ул диңгеҙ тип, бит. Шунан беҙгә теге йылға, шишмә тураһында әкиәттәр күберәк яҡыныраҡ, күл тураһында, бит. Шунан һуң бына Ғали Баба һәм 40 башкиҫәр, Али Баба и 40 разбойников, бит. Шунан һуң Ғәләүетдиндең тылсымлы шәме, бит. Теге волшебная лампа Аладдина. Урыстар Аладдин, Ғәләүетдин тип әйтелмәгәс, Аладдин тип тәржемә иткәндәр, бит. Шунан һуң бына ошоларда, бит, ғәрәп әкиәттәрендә анда бедуиндар бар. Һеҙ бедуин тип яҙһағыҙ, нимә ул бедуин, бит? Ул сүллектә, Ғәрәбстанда сүллек бит инде. Сүллектә йөрөгән, йәшәгән кешеләр бит инде бедуиндар. Шунан һуң ҡомлоҡта китеп бара каруан, дөйәләр. Бына шуларҙы һеҙ бер нисек тә яҙа алаһығыҙ, мин яҙмағыҙ тип әйтмәйем, яҙығыҙ. Бер кем дә һеҙҙең иркегеҙҙе сикләмәй, бит. Әммә әле генә әйттем бит, халыҡ хәтерендә ул бедуиндар да, ул сүллектә юҡ, бит. Халыҡ уны тиҙ генә онтасаҡ, киләсәк бер тапҡыр уҡый ҙа, аҙаҡтан уҡыға килмәйәсәк. Сөнки уның өсөн ят ул. Шунан бына Африка әкиәттәрендә төрлө хайуандар күп бит инде, шакалдар, беҙҙең Башҡортостанда шакалда юҡ, гиеналар, бит. Ташбаҡалар, ярай, ташбаҡа бәлки барҙыр, бит. Крокодил юҡ, бит. Уларҙа ниндәй хайуандар күп осраған? Улар шулар тураһында әкиәттәр яҙғандар, күп яҙғандар. Гел әкиәттәре шулай. Ай менән ҡояштың нисек килеп сығышы тураһында улар шуны аңламағандар, үҙләренсә аңлатып яҙғандар бит инде. Шунан бик ҡыҙыҡ бер нимә таптым инде Америка әкиәттәрендә. Америкала бер оҙаҡ йәшәгән бер әкиәт бар. Сказка про большого Джона тип атала. Ҙур Джон. Уның мин уны әйтер инем, хатта теге төрлө халыҡтың анекдоттарын һәм төрлө уйҙырмаларын бөтәһен бергә йыйғандар ҙа. Бына беҙҙә Хужа Насретдин көләмәстәре бар бит. Ул бер генә Хужа Насретдин түгел бит. Төрлө кешеләрҙекен бөтәһен дә исемен Хужа Насретдин тигәндә ҡуйғандар. Бында ла шулай, бөтә шулай төрлө ерҙә батырлыҡ ҡылып йөрөгән кешеләрҙең батырлыҡтарын йыйғандар ҙа. Сказка про большого Джона тип сығарғандар, бит. Шуның онда хайвандардан дикобраздар бар, бит. Бизон бар, мына беҙҙә бизон юҡ бит инде. Шунан күберәк Америка әкиәттәрендә кеше араһындағы мөнәсәбәттәр сағылған. Улар нисектер электән шуның менән ҡыҙыҡһынғандар килеп сыға инде. Әгәр ҙә һеҙ мына төрлө кешеләр тураһында, уларҙың араһындағы мөнәсәбәт, туғанлыҡ, дуҫлыҡ, теге яуызлыҡ, шуларҙы яҙырға уйлаһағыҙ, бит. Шул Америка әкиәттәрен ҡарап сыҡһағыҙ була. Нимәлә, миҫал өсөн генә инде. Әммә уларҙың ундағы геройҙарҙы алмайһығыҙ, үҙебеҙҙең башҡорт ерлегендә тыуған геройҙарҙы алаһығыҙ инде. Шунан Сибир халыҡтары, мына ғөмүмән әйтер инем, Сибирҙә төрки халыҡтар күп йәшәй бит инде. Төрки халыҡтарҙың әкиәттәрен һәм уйҙырма, шундай теге көләмәстәрен шундай күп итеп уҡыһағыҙ, белһәгеҙ, бит. Һеҙгә ошо ерлекле һәм яҡшы темаларҙы һайлап алыу беҙҙең башҡорт әкиәттәренә үҙегеҙгә бик еңел буласаҡ. Сөнки төрки халыҡтары ҡасандар, уларҙың ерҙәре бер булған һәм улар бер-береһе менән аралашып, бер үк төрлө йәшәгәндәр инде. Һәм аҙаҡтан таралышып киткәндәр бит инде төрлө яҡҡа. Шуның өсөн уларҙың баяғы әйттем бит, генная память тигән, бит. Гендары бер була бит инде. Һәм уларҙың хәтере лә шулай. Уларҙың яҙған әкиәттәре беҙҙең башҡорт халыҡ әкиәттәренә бик яҡын. Унда һеҙ яңылышмайһығыҙ, шундағы темаларҙы һайлап алһағыҙ дип әйтергә теләйем инде. Мин һеҙгә аҙаҡ төрөк әкиәттәре тураһында тағы ла һөйләрмен. Улар бик ҡыҙыҡ. Мин үҙем
Türk әкияттәре, автор әкияте ул. Пиями Сафа дигән автор бит. Шуның китабын бик кызыгып укып сыктым. Һәм әле башкортчага матур итеп тәрҗемәләп бетмәгәнмен, әмма укып сыккач уның йөкмәткеһе турында һөйли алам бит инде. Бик кызык әкияттәр. Шулардан мына тема һайлау безнең әле һаман да ошо дәресләрдән адагына тиклем әҙләп кенә тамсылап һәрбер дәрестә мин һөйләп килермен бит. Әмма бүген мына тагыла һеҙгә нимә әйтергә теләйем. Нимә әйтергә менә хәҙер нитәгәдән ҡарайыҡ әле. Мына ошонда мына һеҙ хәҙер китапты бик уҡып та, китапты тәүҙә һөйләп бөтәйек тә. Хәҙер. Мына китаптарҙа, китапханаға бараһығыҙ да, мына ошондай китаптарҙа алаһығыҙ. Мына был Башҡорт халыҡ әкиәттәре тигән китабы бит. Был бик борон сыҡҡан, әйтәйем, үткән быуаттың 56-нсы йылында, 1956 йыл. Хатта мин дә тыумаған булғанмын ошо китап сыҡҡанда. Әммә ул мына әле беҙҙең Зәки Вәлиди китапханаһында һаҡланған. Һеҙҙең китапханала бәлки бардыр. Унда төрлө темаға әкиәттәр. Шуға мин ошо әкиәт китабын табып уҡырға кәңәш итәм инде. Ә менә былары һәр береһе был беҙҙең ҡайҙа күренә әле ул? Күренмәй ҙә. Мына Башҡорт халыҡ ижады әкиәттәр тигәне бит. Был бында тупланған теге төрлө темаға, мәҫәлән, хайвандар тураһында бер китап хайвандар тураһындағы әкиәттәр, бер китапта тылсымлы әкиәттәр, береһендә героик әкиәттәр. Мына шул төрлө темалар әйтелгән бит инде. Темаға ошайтып туплап сығарғандар. Шунан мин әйтмәйем, һеҙ күп итеп әкиәт уҡып, быныһы ошо әкиәт, бына ошо тема, ошайтып башығыҙҙы ботап ултырмағыҙ бит. Әммә әҙ генә барыбер һеҙ тема менән теманы уже һайлағанығыҙ бит инде, ниндәйҙер теманы. Шул темаға тура килгән әкиәттәрҙе ҡарап сығаһығыҙ. Мин һеҙгә әйттем бит инде, бына мөхәббәт дигәндә Таһир менән Зөһрә, Ҡоҙи Көрпәсләрҙе ҡарайһығыҙ, һөнәр һайлауҙы алһағыҙ, Әминбәктәрҙе. Бына шулай итеп, теге хайвандар тураһында, кеше араһындағы мөнәсәбәттәр булһа, хайвандар тураһындағы әкиәтте ҡарағыҙ. Кеше араһындағы мөнәсәбәт, ул хайвандар әкиәт тураһындағы әкиәттә сағыла. Хәҙер мин һеҙгә мына экранды күрһәтәм. Ошонда мына ихтибар итеп ҡарағыҙ әле. Ошонда Вики дәреслек дигән бер ни бар. Бит бар инде Википедияла, Башҡорт Википедияһында бик ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр бар. Әле ул тулы түгел, һеҙ киләсәктә үҙегеҙ ҙә тултыра алаһығыҙ. Ул һәр кем теләгән бер кеше тултыра ала бит инде. Бына эҙләүескә Вики дәреслек тип кенә яҙһағыҙ, башҡорт телендә яҙығыҙ только. Башҡорт телендә яҙһағыҙ, бына ошондай 3 китап значогы килеп сыҡһа, шул һеҙҙең Вики дәреслек була инде. Ошо бит асыла. Бына хәҙер ҡарағыҙ әле. Ниндәй темалар? Мәҫәлән, мына аш-һыу темаһын. Шунда ла әкиәттәр ята, тулып ята. Нисек бешә ул, нисек әҙерләнә, ниндәй аҙыҡ ибет, әкиәт итеп яҙырға була. Баҡсасы, баҡсалағы төрлө эштәр тураһында әкиәт яҙып була. Шунан ҡош-ҡорт аҫрау буйынса әкиәттәр яҙып була. Һәр бер ҡоштоң ҡылыҡ-фиғелдәрен белеп ибет. Ошонда белергә уйлаһағыҙ, бына шуны асаһығыҙ да уҡыйһығыҙ. Ниндәй ҡоштоң ниндәй сифаттары бар икән, улар нимә эшләйҙәр икән? Ҡурҡаҡтармы, ҡыйыуҙармы, нимәнән ҡурҡалар, мына шуларҙы. Ниндәй төҫтө яраталар, бөтәһе ошонда әҙерәк булырға тейеш. Шунан мына умартасылыҡ серҙәре. Әгәр умарта балғырты тураһында яҙырға уйлаһағыҙ, әкиәт, бына ошо теманы һайлайығыҙ, мәҫәлән, ебет. Шунан мына фән, мин һеҙгә теге дәрестә әйттем, фән тураһында ниндәй ҡыҙыҡлы әкиәттәр яҙырға була, күп әкиәт яҙырға була. Шунан Күсле ил, көслө ил, быныһы Гүзәл Ситдиҡованың китабы. Бынан ала алаһығыҙ, һеҙ берҙәмлек тураһында, берҙәмлек, илде яратырға, ерҙе яратырға. Әгәр ҙә илде, ерҙе яратмаһаң, уны һаҡламаһаң, телде һаҡламаһаң, ниндәй хәлгә төшәһең, ана шуларҙы уҡып белә алаһығыҙ инде. Теге беҙҙә бар бит инде, бомж тиҙәр инде. Әгәр ҙә илебеҙҙе башҡалар алып бөтһә, еребеҙҙе һатып алып бөтһәләр, шунан телебеҙҙән яҙҙырһалар, беҙҙе башҡортса уҡытмай, ибет. Ул буласаҡ беҙҙең халыҡ, ибет, башҡорт халҡы.
яйлап бөтә ана Сибирьгә сыгып китәләр бит инде эшкә, шуның шикелле сыгып китеп бөтәләр. Ул яшәй торган урыны булмай. Менә сыган халыклары, например, шуның шикелле йөрүчәк бит инде. Шуның өчен ул халык шуны белгән һәм илде, йөрде хакларга өйрәткән әкияттәр язгандар. Һездә шул турыла язган. Шамына инглиз алфавиты мин һездә теге юлы һөйләгәнем грамматика буенча нинди исек әкият язырга ибет. Ошо алфавит буенча ла язырга була. Мәсәлән, ошо инглиз алфавитына башкорт хәрефе яңлыш килеп ингән икән ти. Шуннан алфавит тагылар ниме дип әйткәндәр? Кылып сыгаргандармы, әллә үзендә калдыргандармы? Мәсәлән, з хәрефе ибет. Z хәрефе инглиз алфавитында ла бар. Шуннан х хәрефе бар ибет. Х хәрефе бар. Х өндәре бар. Ошо бөтә өндәр башкорт хәрефтәре килеп ингәндәр дә инглиз алфавитына. Мана шул турыла ниндәй матур итеп әкият язырга була, шулай бит? Арягын үзегез уйлагыз. Ошо әкиятте һезнең укытучылар һәрбер дәрестә балаларга һөйләп, кадерләп кенә алып йөрәсәкләр. Бөтә китаптан китапка күсеп йөрәсәк ул әкиятегә. Шуга менә инглиз теле безнең ярты ер шарының теле бит инде. Ана шул турыла уйлагыз, яраймы, балалар? Шуның йомактар, менә кояш системаһын карый. Кояш системаһын бил әйттем инде. Онда ла ниндәй системалар, ниндәй планеталар бар. Шул турыла әкият язырга була бит. Халык медицинаһынан да хатта язырга була. Шуннан йомактар, менә йомактарда карайгыз. Һезнең героегыз кемгәлер йомак әйтергә уйлый икән ти. Һез әллә кайдан уйламагыз, уйлап сыгармагыз дибет. Ошо битте асыгыз да, менә, мәсәлән, а хәрефенә йомактар. Менә Харайда бар, өйдә юк, урманда бар, кырда юк дип әйтте ти бер герой. Я шуның шундай әкияттәр күп бит инде. Менә шуларда ибет, һез ошоны куллансагыз, һез халыкка якын телдә һөйләштегез, халык аңларлык матур әкият яздыгыз дигән һүз. Менә ошо төрле йомакты гына түгел, анда әйтемдәр кулланасагыз дибет. Менә ошо битте асып карагыз, үзегез буш вакытыгызда. Һәм ипләп кенә, әзләп кенә өйрәнегез. Һезгә бер касында камасы оламаясак киләсәктә лә. Шуннан хәзер менә тагыла һүрәттәр җыйгайны, мин шуны күрһәтеп кенә китәйм әле. Менә мәсәлән, Братьев Гримм дип һөйләнеп бит инде. Уның әкияттәрендәге теге мөгезле ат, менә күрәгезме? Аттың мөгезе бар. Уның канаты юк бит, безнең акбудат һымак. Менә хәзер акбудатты карагыз. Менә акбудатты карагыз әле, уның канаты бар ибет. Мөгезе юк. Бында менә мөгезе бар. Һез ошо мөгезле ат турында язсагыз, безнең халык аңламаясак. Ул ничә бул мөгезе генә бар, ни юк. Канаты юк дип әйтәсәк ибет. Шуннан соң хәзер менә киемдәрен карагыз, бул Братьев Гриммдың менә батша бит инде, батшаның хатыны бит инде. Быны менә шут, ниде кырык кына калпак киеп утыра. Киемдәре шулай булган, замокта яшәгәндәр дип. Менә безнең Әминбәктең һүрәте. Менә нисек ябай гына өйдә ул борындан килгән кыйммәттәр дигәндә аңлата. Димәк, бул халык, менә ошо әкиятдә язылган, бул башкорт халкы булһын, башка халык булһын, төрки халыктары ибет. Улар өчен ошо һөнәр алу һәм кеше арасындагы мөнәсәбәт кадерлерәк. Ошо өйдө таштан эшләп, ниндәйдер матур әйберләр менән бидәүгә караганда, менә шуны аңлата бит ул. Һез аны нишәп гел ярлы кешеләрне язалар дип, ярлылык дип аңлашылмай, улар күңел байлыгын беренче урынга куйгандар. Ана шул турыла һөйләнә бул әкиятдә. Менә шулай, шул теманы аласагыз. Менә мәсәлән, теге Гриммдың әкиятенә нибет теге оныттым инде исемен. Бул бабай менән теге малай һөйләшеп торалар инде. Менә хәзер безнең әкият йомры йомгагым ибет. Күрәгезме? Айырмаһын. Менә һез язганда әкиятте, ошо үзебезнең халыктың хәтеренә якынрак язарга тиешсегез. Менә хәзер рустардыкы, менә бул шундай матур итеп киенгән, три царицы за окном, пряли нимәле? Пряли пряжу за окном дигән бар бит инде. Теге Пушкин әкиятеннән инде. Менә шул әкияттә ни бит? Онда ла менә икенче төрлерәк безнең халыктыкына охшамаган бит инде. Менә шул
Мин аңлатырга гына теләйем инде ана шул ниләрдә. Ничек дип әйтәм икән инде. Шул айырмаһын аңлатырга теләйем. Һеҙ үҙегеҙҙе хәҙер менә төшөнгәнегеҙҙер инде. Шул әгәр ҙә ошо мин әйткәндәрҙе үҙең 10% гына хәтерегеҙҙә ҡалып, ибет, тырышһағыҙ, үҙебеҙҙең борондан килгән башҡорт халыҡ геройҙарын бөгөнгө әкиәт темаһына индерергә тырышһағыҙ, ибет, бөгөнгөсә. Уларҙың ҡулына, мәҫәлән, Урал батыр, Аҡъял батырҙың ҡулына компьютер биреп, шунан һуң уларҙы ошо теге виртуальный донъяға индереп ебәреп, ибет, улар нимә эшләрҙәр икән шул донъяла, ниндәй батырлыҡ эшләрҙәр икән. Шунан һуң улар бөгөнгө ваҡытҡа килеп эләккәндәр ҙә ниндәй хистәр кисерәләр, нимә уйлайҙар, шул барыбер ниндәйҙер батырлыҡ эшләү тураһында, халыҡҡа ярҙам итеү тураһында уйлайҙар бит инде, ибет. Мына шуларҙы әгәр ҙә ошо әкиәттәрегеҙҙә яҙһағыҙ, ул һеҙҙең иң көслө тема буласаҡ, иң халыҡҡа яҡын тема буласаҡ. Бына бөгөнгө һөйләшеүҙең темаһы ошоноң менән булды, ибет. Киләһе тема, дәрестең темаһын мин махсус рәүештә әйтмәйем был юлы. Һеҙ үҙегеҙ сайтҡа инәһегеҙ, унда график бирелгән, ибет, таблица эшләнгән, һеҙ үҙегеҙ ҡарайһығыҙ. Әммә WhatsApp'та ла һәм башҡа ҡайҙан алаһығыҙ һеҙ информацияны шунда, мин Zoom-ға инә торған ссылкаларҙы ебәрәмен. Әммә темаһын әйтмәй торам. Сер булһын. Беҙҙең ошо яңы йылға тиклемге буласаҡ дәрестәрҙең дөйөм темаһы ул геройҙар һәм йөкмәтке. Бына әле йөкмәтке тураһында һөйләштек, ибет. Киләһе дәрестәрҙә беҙ геройҙар тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Шулай, һорауҙарығыҙ бармы? Беҙҙең хәҙер 1 минут ҡына ваҡытыбыҙ ҡала. Хәҙер ул Zoom биргән ваҡыты бөтә бит инде. Һеҙ һорау яҙа алаһығыҙ, теләктәр яҙа алаһығыҙ чатҡа. Шунан һуң ниндәй темаға тағы ла һөйләшергә теләйһегеҙ, шул турала яҙа алаһығыҙ. ВКонтакте төркөмөндә лә бар беҙҙең клуб, юнық писателей тип атала. Унда инһәгеҙ дә була, инеп төрлө һорауҙар бирһәгеҙ була. Һеҙ ҡыйыуыраҡ булығыҙ, ҡурҡмағыҙ, яҙығыҙ. Бәлки ул һорауығыҙ, уйлайһығыҙҙыр, был һорауҙы кеше бирәме, нишәп уны бирәм икән тип тә уйламағыҙ. Бына башҡа халыҡтар бит инде үҙҙәре теләгәндәрҙе, үҙҙәре уйлағандарҙы, шул нимә тип атала ул, обсуждение тип атала микән ул. Шунда яҙалар бит инде, ибет. Һеҙ ҙә яҙығыҙ, яраймы? Бер һүҙ, 2 һүҙ булһа ла яҙһағыҙ да, ул кешеләр ҡарай, тимәк, битараф түгел тигәнде аңлата. Был тема миңә бөтөнләй оҡшамай, миңә кәрәкмәй, нишәп уны һөйләйегеҙ тип яҙһағыҙ да, бер кем дә һеҙгә асыуланмаясаҡ. Сөнки ул һеҙҙең үҙегеҙҙең фекерегеҙ, һеҙҙең үҙегеҙҙең теләгегеҙ. Бер кем дә бында көсләп тыңлатмай, ибет, был дәрестәрҙе. Һеҙ үҙегеҙ теләһәгеҙ генә тыңлайһығыҙ, ҡарайһығыҙ. Оҡшаһа, башҡаларға ла һөйләгеҙ һәм башҡалар ҙа күберәк кеше тыңлаһын. Мин шуны теләйем инде һеҙгә. Ярай, уңыштар. Әгәр ҙә яҙған әкиәттәрегеҙ булһа, миңә ебәрегеҙ. WhatsApp'та ла төркөмөм бар. Ярай, һау булығыҙ, я? Киләһә осрашҡанға тиклем. Булды.